fii ɗon, mi ronki fof. Muñal, muñal, muñal ngal ko haa ɗo. Mi haari on haa e daande. Kala ko min non ala, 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 ala rek. Acci, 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 acci. Fii Alla. Taw mema. Taw mema. Hannde jinnaaji an ɗi ngo no iiri, acce taw mema. Mais sabu yewte. Ala fof ko yewte. Ala fof ko yewte. Ah, mais o changement ɗo mi faamaali de. Na changement fus to innan ɗo changement. Na changement fus, fus mi changea. Mais accu, accu. Taw mema min ni on, taw mema. Ah, fii Alla, taw mema. Accu yewte. Mi ronki kof. Mais dewgal wonaani de. Min non mi ronki. Kono non anndi jooni. Mi ronki kof. Fof foto ko ko mari. Accu, accu. Taw mema min ni on. Jooni an ko ɗum faala? Taw min non ko ɗum nanngu ma? Fus nannga lan ko mi faala kon ko walla mi hoota. Mi ronki kof. Mi ronki kof. Si tawi noon aɗa woni faale am? Ko ɗum goyi. Ko mi faala kon ko ɗum wattu on huwa e faale an de. Mais non. Accu, accu. Taw mema mi yetti kan. Hee, Allahu akbar. Min non taw mema no yedde juuɗe mon ɗe, memo lan. Waɗi? Ko ɗum taw nanngu ma? Mi yiɗaa ɗum goyi. Ko ɗum mi wamma? A anndaa ko ɗum waɗɗon lan? Mi anndaa. On anndi ko ɗum dirte mi to bagage am. Dirte nani. Taw mema mi yetti. Ko ɗum waɗi? Dirte. Non, sabo, sabo rek, sabo. En haɓay. Sabo, hee. Sabi Allah. O, o. A faami. Taw mema, fii Allah taw mema. Mi ar tuuson lan carrément, ton tuusan de. Hay. Donc. On anndi ko ɗum baabe? Mi anndaa on ɗum a wonaa. Ko wayi. Hiɗon anndi, ɓay ko honno waɗi fop. Ay, o maa ko mi nana jooni, ɓay ko an maa kata jooni. Gila hannde. Mi haalno, gila hannde mi ronki. Mi ronki de, mi ronki fes. Potto ko potto ko haa ko maari, mi ronki. Abbalan. Mi ronki. Ngal dewgal, mi ronki kof. Eyo! Mi ronki kof, kof, kof. Hakkunde ma na woɓɓe no ɗaɓɓude dewgal, an a wiide a ronki dewgal. Mi ronki. Ay, aaɓe! Parce que hakkunde gorko ñalla. Cuku cukuure makko ɗuuɗi, min gagnata problème. Non, non, gasa ko cuku cukuure ma ni, ça qui provoque. Ande no l'homme là. Waɗde, mi haala tun ƴetton faranno mon, no wasi ara ko on heɓuɗo, wonaa min heɓuɗo. Onon ñande ñande onon ko ni. Onon toujours ko kanko faranton. Hay so kanko tooñi, si mi ari mi haalno, o innay yo mi muñño, muñño. Muñño, muñño, haa muccitoɗaa. Min ɗoo mi ronki kof. Anndi ko honɗum? Mi ronki de. Mi ronki kof, kof non. Ya, geri hannu jiiɓi tigi hakkunde Allah. A, mi aray jiiɓaana nete. Yalla, mi anndaa so en amma. Sa geri hannu jiiɓi tigi. Baabe, onon ko ɗum ma ɗon ko wowlo, onon baabe, onon ko ɗum ma ɗon ko wowlo. Ko hayɗa hayɗo ɗo, haɗa hayɗo an kadi. Ey no ari. Baabe ɓen woni problème trop. Ah! Billahi a anndaa ko to. Kono waɗi? Mbiɗa ɗo mi explique ɓe problème am ɓe, kamɓe ɓe yaade farana moodi, a wo ko woni wo ko moodi an kañum. Jooni hannde moodi an ho mo sonjina. Yewte ɗo mi nana. Mo kurtu kurtu e makko no ɗuuɗi. Mi ari mi explique ni e min e mi ronki ngal dewgal. Ɓe faale de waɗa problème hoore mo, kamɓe mi fuɗɗi kadi jiiɓude kara tara tara. Ko goonga mi haali, mi ronki, ko mi ronki, mi ronki. Ok, ko ɗum waɗi baabe? Oh, mi ñamma. Ko ɗum ronkuɗa? Mi ronki dewgal ngal. Mi ñamma wo. Wo o ronki dewgal ngal. Woɓɓe ɗaɓɓude dewgal. Ronki. Ɓe alaa heɓde o kanko o ronki. E baabe, mi ronki baabe. Potto potto ko ako maadi. Woni kam mi ronki. Ɓe. Kono waɗi, kono waɗi. Kono waɗi baabe. Mi allo explique mi ko e problème am ɓe na kamɓe naati ɗo yalti ɗo. Mi ronki ko. Jooni noon naati ɗo yalti ɗo a cirini ko to maari. En faama jooni. Anndi kon ɗo yiɗi mi ɗo. O, mi annda. O ronki, moodi makko nande o wulnani mo. Ñande o woni wo ko fii mbuuɗi, ko fii nande ɗum goɗɗum ngo. O faalaama hara e gorjude. No gasa, quelqu'un a dominé. Anndi ɗum fof no woodi. Voilà, jooni noon e hino ma, e hino ɓe. Kan woni yewtude. May na yiɗi ma. Bisimilla. Baabe, a belan taw. Ko ono woni baabe men? Si o ari o inni himo ronki, o yi'a ton ko no moodi makko waɗi. Na mi attun inno jooni ƴetti ala kan fawi, on fawi e hoore am. Fow no anndi o ɗo kanko aagoowo. Mi yaltay tun o yalti kono si na Allah sali sen gayɗo min ɗo si mi waynondiri. O wattata yaltugol ɗo hannde kadi. Parce que non, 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 non. Ko gola monani ɗo kam mi ɓuri monanaade. Parce que mi wolnima ya tabitu kande suuɗo, ala tabitu. Habbo no mi raɓɓitinama haala kan. Ko mi faala mi wolu konngol ngal a wolde. Jaaja fay fii Allah, jaaja fay ko mi raɓɓitinama haala kan fii Allah. Min ɓay miɗo waɗde ɗo yaa naata, yaa naata, mi jombaaka jooni, wallee lan ɓay kanko mo doga woni min mi naata. Fii Allah mi jeejii on. Si a nanii mo wowla sikkere. Anndi ko ɗum fala. O na ɗon, hana ɗon fiɓi. Jooni baabe. Sukaaɓe ɓen. Ella ala. Ko honɗum marɗon ko jaaboɗon o? Kono onon kadi alaa ko ɗaɓɓitoyon lan. Eh, accirinta mi banta ma. Ɓe ñaame lan jooni. Mansez-moi, fii Allah, an e onon ko to. Non, sokke lan, hakkunde Allah. On sokkoto lan. Ono wone, wone. Non, moodi, moodi, accu, moodi, moodi, accu. On sonki koy baabe, on sonki. Min mi sonka. Min na gereedi lan ɗo koy, ko haalangol on ko woni ko ɓernde an, ko mi ronki kof. D'accord, jooni, ya bala mi nattana ma haala kan. Ko la ɗum ka ɓanndu ma. Ok. Eh, acci on bara non. Y a pas de problème. Écoutez, accee, accee, accee mi raɓɓininen ka haala. On anndi ko mi wata on haalande? Maa ko mi nana, ɓay ko onon maa ko de, min ko non ko gunɗo. Kono sa maa kay fii Allah wolnaaɓe toujours ko ɓe nanta ko mi ronki de. Ella baabe. E hino on ɗo mi fenanta on. Est-ce que on faami? Ko oɗo ko décidi kon. Ko décidi ko moƴƴa. Ɓiɗɗo ma, wowlan mo goonga. On faami? Mi sikki de ko tuma no mari hakkille. Hannde, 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 hannde. Si iwi onon ko min. Eyo! Est-ce que on faami? Min si woni enen. Eh, onko. Bambay. Hono wayi? Marsude. Jam tun alaa ɗo? Alhamdulillah. Ya seeɗa. Ah, yettude Allah nani. No golle ɗe? Wa ça va nani. Alhamdulillah. Yo. Alaa ɗo? Ah, jam tun. No baaba en? No ɓe jam? Alhamdulillah. Golle ɗe? Ah, ça va. No woni ɗo? Ah, yettude Allah. Alhamdulillah. Faalo ɗo arde bon. Telen 14 heures on. Mi waawaa ɗumannaade, men tawi mi ara jooni quoi. Ah, oui. Ah, merci. A yewtaa ko moodi ma? Yuro mo fii on ɗum. O yi golle makko ɗen, ko ɗo journée fof o jotte wancingol ataaya. Fii Allah jongalle ɗe no waɗa sedi piiji ɗo. Jongalle na ɗo bimbi yaha golle. Fii Allah dina na. Na ɗo gila mi wiya wano. E, kena. On acca hakke. Min ñangan ɗo yehi yewti ka suudu. Taw kanko e baaben am ɓe yewtude. On faami. Mais min ɗo, ngam anndi, ila Allah hollindiren, haa hannde accu hakke yanaali hakkunde meɗen. Parce que le fait que hiɗon teddini baaben am, hiɗon teddini men menen kadi famille on. A faami? Donc ɓe inni wo, hay si goɗɗo waɗanaali ma, mais so o waɗanii mo, ɗo wallude, haray o waɗanii ma. Si tawi ko wonande marɗo hakkil. Kono mbay ɗon anndi, entre men, entre rewɓe e worɓe ɓe na hakkille goote jogii, tawi mi ƴettu min ñaama. Artira mo hino makko. Kala problème ko o waɗi, kala problème ko o waɗi, min ko min noddoto wowlana. Na de baabe noddoto, est-ce que on faami? Mi haalanii mo non, si o feeti haa hannde kadi hara o feeti, haa mi yi'i mo, mo yehi ka suudu ton. Hara ko fii problème fii hakkunde mum. Mi piyay mo haa ɓura lan ɓawlude kis. Jaka seede mum. Donc, nani on ko wi'uɗon ko. Haray wano ɗon, anndi min déjà miɗo hersi on. Naam. Sinaa ɗum hannde ko woni e waɗde ɗo kon. Min déjà no waɗi mi étonné. Kono woni. Tuma mo anndaa ko ɗum ma. Sa woni neɗɗo ko a meeɗaa mo anndude goɗɗi goo a fuɗɗike yiide. Hay peut-être no woodi vision goo mo o jogii. C'est vrai. Mais noon dewgal forcé alaa ko goonga. No oɗo noon ɓay tun. Kono onon ni e baaba en, miɗo hersa on moƴƴi. Miɗo hersa on moƴƴi. Naa fi wonde kankadi mi ƴemigol mi yiɗaa mo, la yiɗi mo. La yiɗi mo haa hatti kadi. A jaɓde ɓe nana sukara ɗo seeɗa. Seeɗa. Alaa problème. Kono ma tan yango ma. Ella alaa problème, alaa problème. Ella alaa sukara no woodi. Sukara no woodi. No jooni a tan yango. Naam. On faami? Donc haray ko onon e baaben mon ɗo, kañum e miñan makko ton, miɗo hersa on moƴƴi. On anndi? Mi yetton fii gootum. Ɓee rewɓe daneeɓe ko wattango jilla. Koto, oye yooyi. Min mi wonande ko. Naa ko ɗum addu maa ɗo. An bo jooni an kadi, naa woni côté an, ka woni côté oo ɗo kan kadi. Hay so tawii ko min ko kanko lan tooñude. Ko côté makko wonta, wonta côté an. Franchement, si ɓe tooñii ma, min mi haala mo. Franchement, min na o tooñii ma. Mais le fait que min anndi an a sutaaka mi suti ɗum. Wata on ndaara de, miɗa ndaara la fes, taw ndaara. Aha, miɗa de gite. Mi artiri ɓeyngu mo. Si o bonni noddee. Ko mi waɗata ko montugol mo haalana mo, si o jaɓi, haa si o jaɓaali, awa. Nana, da wassalam. Alaa problème. Jooni ɗo, on ɓurtoray mo ɗum kadi waajagol. Parce que ko ina nangi mo, ɗaɓɓa e looci ma kooreeji. Ñande o ɗum anndi o, ko min autorisé on. Foccee mo. Ella, ala. Awa foccite ɓe nduɗa nder. Si tawi ko wasata ɗo ɗon e hollude, si o wii ko ɗuma, accitee mo, yewtana. Ma si o yalti tun, noddee lan téléphone, min non mo alaa ta. Ko fini, fini, fonni, anndi foccee lan. Nani foccite ɓe ngewa nder ka. En fof en foccindira yara. Oncle on nani ɓay. Mi sikkene ko min tun woni o accanta. Ka, amma o accanayno on hono. Ko baabe lanni bonnude on. Baabe bonnaanay. Et pourtant, ay baabe en hakkunde baabe no wakkiliide. Sa ƴetti 10 000, hay so ko goro joyi, sa jonni ɓe ɗum, a yiltindira ɓe, wa yiltindiroowo fala remorque. On faami? Donc, ko waɗi kamɓe on, mi, hay ka ɗo no lanndi haala maɓɓe daraaki. Waɗi si mi tawi oɗo, mi ƴettu mo, mi artira mo ɗo. Anndi nayo no waɗa goɗɗi. E ɓen ɗon ɓe nawira non taw. Ɓay naa mi tooñi baaben. Few. Ko hay mo no yimɓe ɗen seppida e maɓɓe, ɓe si ɓe nayi, est-ce que ɓe nayi déjà? Kono gasa ko kanko joɗɗum fondire anndo kanko nawyi, kono baaben ngal ɓuri mo wonde hay keccum. Awa yi. Ah. No, mo anndi ko e ko woni. Na fewndo ko feetinginɗo rek. Mais no min miɗo anndi hino mo ɗo, mi wiyaama mi waɗaama. Mi jippi ɗo golle, mi tawi mo nden ñande, mi tawi mo bari. Ko an ka soɓinaade. Tawi tension on no monti à 90%. Mi hewti on kerɗo e Ghana.